Cúlé agus bailbhúrne. Gá fóca Gaeltachta atá fantas a go tíar do Gaeltacht búsgraí. Pócaí Gaeltachta a déitach bheith dearmata, a déitach bheith téaltaithe na limisteirí breach Gaeltachta amachas amach, marach brí éigen inbheannach agus sprága áirithe achtrannach. San iad a híine se caite, curú tús le féile bailbhúrne agus tinol Cúlé. Léirú peibli bhenama an cheantar. Cé bhfuil pobl Cúlé beg tá sé theirbh bríomhar. Cabhair chinnte bhfuil is scail féin acu agus go mairinn tradiisiún na muinteire go láidir. Rud suntasach a dtíobh an cheantar is sé dígras na líne óga agus an nóchas as a bhfuil an án dá bobbal. Léirú áirithe ar seo is sé cór Cúlé agus an éifre an Gaeilge a bhfuil clú náisiúntair. Agus caithfar creidúnta thiúirt i cheann ó Riada a tháinig chun cónaigh seo agus ar chuid hábhachtach den phobal féin agus a chúram. Tá an pobl se beg ach tá sé fíor bhew.